Пата-иԥҳа, шәара шәиит Аҟәа, Аҟәатәи ахԥатәи ашкол шәалгеит. 18 шықәса шәхыҵаанӡа аԥсшәа шәыздырӡомызт ҳәа саҳаит, уи иашоума? Сара сцәажәаӡомызт ԥсышәала, нас, ирҳәо саҳауан, нас, сан ԥсышәала дсацәажәон, нас, бааи, бца, нас, крыфагьы, убыс исаҳауан ирҳәоз, аха абас стәаны ԥсышәала сцәажәогьы, мамоу, иҟаӡамызт. Адәы сааӡеит, сан саби сшыхәыҷыз еилыҵны иҟан, лара аус луан, ирацәаны аус луан слааӡарц азыҳәа, нас адәы сабон, схала сцон ашкол ахь, саауан, џьара аизарак анаҟаз ашкол ахь дымнеикәа, уаҳа аамҭа лымаӡамызт. Сара схы сақәиҭын. Абри зны-зынла абри ашәҟәқәа ҳанрыԥхьо, Искандер ишәҟәы ҳанаԥхьо, исгәалашәоит сахьиз аҩны, аҭыԥ. Убри сара схәыҷра еиԥш избоит, абри Чик ихәыҷра, сара сыӡӷаб напы акәымзар. Нас ишԥашәҵеи иара аԥсшәа? Аԥсшәа сара аучилишье сынҭала, аҩбатәи курс сыштәаз, акапеллаҿ снеит, аԥсуа капеллаҿ. Убра, нас, исҵеит аԥсшәа. Аԥсуа шәақәа убра ауп ихсаҳазгьы. Сара, нас, аестрада ашәақәа, ашәаҳәашьа убри акәын, нас, издыруаз, егьиуаз, усҟантәи аамҭа ашәақәа ирҳәоз, убырҭқәа здыруан, аклассикагьы закәуагьы, убри сынҭала, мчыла убри сара амузыка, нас, ашәаҳәара ҳазырҵоз ашкол аҿ, ҳарҵаҩы симан дцеит аучилишье ахь, бҭалароуп, быбжьы бзиоуп ҳәа. Сара исҭахын сиуристхарц. Абри Шамаа реиԥш зегьы иуристцәан, аҵарагьы бзианы исҵон, аха бара аԥшәаҳәаҩхароуп иҳәан, снапы аасынгыланы убахь сигеит. Акапеллаҿ саннеи, убра аԥсшәа, нас аҷҷаҳәа аԥсышәала ицәажәон, абжеиҳара иҟаз, иалаз зегь ԥсацәан. Убри исаҳауан. Нас ҳкурс аҿ ддыртәеит сыԥшәма, убра ҳаибадырт, нас ҳхы анеилаҳҵагьы иуӡомызт аҩны ԥсышәала ҳамцәажәар. Убыс исҵеит. Шәара ишәҳәеит, Шамаа ҳәа, нас, Шамба ҳәа шәыҟоуп, аха иахьынӡаздыруа, шәара шәаб ижәла Гадлиоуп. Ус изыҟалеи, шәан лыжәла зшәымоуи? Уи шыҟалаз убысоуп, сара ахәыҷбаҳча «Алашарагьы» сынҭаз, ашкол, ахԥатәи ашколгьы сынҭаз, Гадлиа Манана Петровна ҳәа санын. Абри ажәбатәи акласс аҿы саннеи, аучилишье ахь сҭалоит ҳәа саналага, сахьиз аметрика аашьҭыхзар, Шамба ҳәа иануп. Адиректор усҟан даҟан, Ҭарба, ԥҳәыс бзиан цәгьала адиректор, ҳашкол адиректор Вера Константиновна, саалган лҳәеит, бара Манана, лҳәеит, ибысҭоит, аха абасоуп, абасоуп, лҳәеит, Гадлиа ҳәа исызбыҭаӡом, лҳәеит, ара Шамба ҳәа бануп, лҳәеит, ишаҟалаз сыздыруам, аха, лҳәеит. Нас акагьы анышәымҵан, сҳәеит, уажәы сан дсыԥшаауеит, сыҩны сцеит, сан лусурахь, мама, абасоуп, абасоуп, Шамба ҳәа сануп аметрика. Убан дбыкәыхшоуп, лҳәеит, абри, лҳәеит, аЗАГС ҳамаӡамызт, лҳәеит, усҟан, нас, усҟан акәым, уажәыгьы иҟоуп аҭаацәа ЗАГС змам уажәраанӡагьы. Лҳәеит, убыс бҭаҳгазар ҟалап Шамба ҳәа, лҳәеит, нас иара ижәла. Нас дара еилыҵит, ирхашҭит уи аус зегьы. Баб иахь бца, лҳәеит, баб ԥсыхәак бзиоуп, лҳәеит, ԥхашьароуп, Шамба ҳәа бҟалар, лҳәеит, аб дбымамызшәа, лҳәеит. Нас сцеит Тамшьҟа, саб ианиасҳәа, саб рыцҳа дхагахеит, анахь дашьҭалт, арахь дашьҭалт, аха усҟантәи аамҭа асовет мчра анаҟаз, ус ишуҭаху, ужәлагьы зеиҭаугомызт, да, акагьы узыҟаҵ, да, аиеи, нас саанхеит убыс, Шамба ҳәа исырҭеит аттестат, арахь аекзаменқәа ааигәахон, Убри даара са сарҵәуеит, са сабгьы игәы иалсны, ну, иԥсы ахьынӡаҭаз, убри ианигәалашәалакгьы, сыхьӡ анырҳәалалакгьы, ателевизорла аҵәуара далагон. Ари сыԥҳа лоуп, изшԥаҟалеи убри аҩыза, аха убыс иҟалеит. Аха уи иаԥырхагаӡамызт ҳабзиеибабара, ҳаибабара. Шәаб аҩынтәраангьы аҭаацәара далеит, уаҟа иҟоуп ахшара, шәеизыҟазаашьақәа зеиԥшраз? Сара сан даара ԥҳәыс ҟәыӷан. 50 шықәса анылхыҵуаз сан дыԥсит. Убри есқьаангьы илҳәон сан. Баби сареи ҳаилыҵит, аха уи ҳара ҳусуп. Бара баб иахь бцала, уа аҭаҳцәа имоуп, башьцәа ыҟоуп, баҳәшьцәа ыҟоуп. Ак сыхьыргьы бара ибымоуп башьцәеи баҳәшьцәеи, уахь бцала ҳәа есқьаангьы слышьҭуан. Саныхәыҷыз сысҟаҟгьы нас исзеилкаауамызт илҳәоз, аха усгьы саб цәгьала бзиа дызбон, санду цәгьала бзиа дызбон. Сара санду егьрааны сымнеиргьы, џьара ибзиоу афатәқәа, аконфеҭ, печеньеқәа лымазар, илҵәахон са снеиаанӡа, егьырҭ ахәыҷқәа ирылҭаӡомызт. Даргьы исзыԥшын сынбанеиуа ҳәа, сара зегьы среиҳабымзи. Даара бзиа сырбон. Анԥсаҳа сласҳәаргьы, хәыҷык сгәы сыхьуеит, аха нас ахәыҷқәа ран, Еҭери ҳәа дыҟан санԥса, даара бзиа сылбон. Абри сан дыԥсуа даналага, длыԥхьеит. Еҭери дысзаага ҳәа иалҳәеит. Саб даауан, сан дибон данышьҭаз. Нас уԥшәма дысзаага, лҳәеит, слацәажәар сҭахуп. Нас ҳдәылылцеит, мама, дара акраамҭа еицәажәон. Нас акагь салымҳәаӡеит, еибырҳәаз, сангьы илымҳәаӡеит, санԥсагьы илымҳәаӡеит еибырҳәоз. Сан даныԥсы ашьҭахь исалҳәеит. Бареи сареи еимак ҳамаӡам, ҳа ҳаилыҵхьан ба банигахьаз, сара бара бҟынтә, сара сгәы акагьы амаӡам, лҳәеит, нас сгәааны сыҟаӡам ба бзы, лҳәеит. Абри сара сҟалаӡом, аха сыхәҷы ба бнапаҿы дыҟоуп ҳәа лалҳәеит. Убри уаанӡагьы бзиа сылбон, аха убри аԥҳәыс, убри убыс дацныҟәон. Са саннеилак, сыхлыртәогьы лыздыруамызт, сыхлыргылогьы лыздыруамызт, сыԥшәма иоума, схәыҷқәа роума. Схәыҷқәагьы ирдыруа, Нанука ҳәа ла лоуп ирдыруаз. Са сан дыргәалашәаӡомызт. Бабасик мызкы ихыҵуан сан данԥсыз. Ԥшьҩык ахәыҷқәа лыман. Хҩык аӡӷабцәа, ҳашьа заҵә Роман Гадлиа. Уи аибашьра дҭахеит. Март азы Лабра аныргоз убра дҭахеит ҳашьа заҵә. Ҳаҳәшьа еиҵбы машәырла дҭахеит. Лҩызеи лареи амашьына аангыларҭаҿ ишгылаз, ну, машьына рысын, рҩыџьагьы ишьит. Лҩызеи лареи. Уажәы ҩыџьа аиҳәшьцәа сымоуп. Даара бзиа избоит, бзиа сырбоит. Абри аҭынхацәа, ишызбо ала, шәара шәеизыҟазаашьа бзиоуп. Уи, хымԥада, шәара шәҟазшьагьы татарак ацымзар, ус изыҟалаӡом. Ауаа бзиа еибабо иҟаларц азыҳәаны, реизыҟазаашьақәа бзиахарц азыҳәаны, ачҳарагьы, аибачҳарагьы рылазароуп. Арахь шәара шәҟазшьа уацклаԥшыр, иаҳҳәап, сара афейсбук аҿы сҭагьежьны шәгәаанагара ахьышәҳәо сацклаԥшыр, избоит алеишәа шшәымоу, аџьбарагьы ахьаашәырԥшуа, шәхатә гәаанагарагь шшәымоу, уи шышәыхьчо. Убри убас ишԥаҟалеи? Арахь аграждантә позициаҿы шәыҽшәырӷәӷәоит, агьирахь аҭынхара, ааиуара, аҭаацәараҿы иаашәырԥшуеит аԥҳәыс лтатара. Уи еицызароуп. Зынӡак утатахар, зегьы ухы иқәтәоит, ус иҟалаӡом. Уи аҭаҳцәараҿгьы хәыҷык уҽурӷәӷәаргьы аныҟоу, уи ирдыруеит са сҭаҳцәарагьы, нас, ари илзааит Шамаа ртәыла, иҳәоит ари, Шамаа хәыҷык, Шамаа рыҳәса хәыҷык иџьбароуп ҳәа ус иҟоуп, нас, иҟами жәлала ҳәа, аԥсуаа жәлала ҳәа ирҳәоит, Шамаа рыҳәсақәа џьбароуп, рдырра ӷәӷәоуп. Убри ала саргьы сан убыс даҟан, ахаҵамԥҳәыс ҳәа илызышьҭаз аҳәса ами, убыс даҟан сара сан. Арахь аҩызцәа рацәаны илыман, лҭынхацәа зегь бзиа илбон, лашьцәа рзыҳәа лхы хылҵәон лашьцәеи рзыҳәа. Аха лара илҳәоз ҳәан. Абри Ашамаа анеизоз, абри, нас, жәлала имеизози? Абри ахацәа ихеибырҳәоз, нас, ихеилацәажәоз аиҳабацәа, усҟан иҟан Нико Шамба, Хәыршьыҭ Шамба, Мирон Шамба, нас, абзиақәа ҳдуцәа, Шамаа убра днаргон. Ара бааи, ҳаҳәшьа абра бҳалатәи, быхшыҩ ҳалаҵеи ҳәа убыс ларҳәон, убыс бзиа дырбон сан. Аха есқьаангьы уҽырӷәӷәаны мацара иоуӡом. Џьарак бзиа иубо ауаа рҿы хәыҷык утатазароуп. Иҟоуп убас еиԥш агәаанагара, акультура аусзуҩцәа инамыцхәны аполитика рхы аларгалар усҟак ибзиам ҳәа. Шәара аполитикатә процессқәа, мамзаргьы ҳтәылаҿы имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа еснагь ма шәрылахәуп, ма урҭ рзы шәгәаанагара шәҳәоит, шәацәхьаҵӡом. Уи абанӡаиашоу акультуратә усзуҩы хәыҷык днахараны дгылароуп ҳәа ирҳәо агәаанагара? Уажәы аполитика иҟоу, аԥсҭазаара иҟоу Аԥсны сара сҽаласырхәӡом ҳәа, ишԥа, дара роуп ауалафахәы ҳазҭо, дара роуп аусурҭа ҳазҭо, зегь ҳазҭо, ҳара ҳаиҳабыроума, нас, убарҭ роуп. Дара иҟарҵо ҳара хьаас иҳамаӡамкәа ишԥаҟалари убри аҩыза? Уалахәызароуп. Улақәа ркны унхар ҟалома? Улымҳа, ҳмузыкантцәоуп, ҳлымҳа зегьы ибзианы иаҳауеит. Ҳаргьы ҳаграждантә позициа ҳамоуп. Сара исымоуп. Сара, нас, изм ҳәа уажәы хаџьымбизм, анқәабизм, багаԥшьизм ҳәа абри иҟоу даара бзиа избаӡом сара. Абри афашизм ҳәа, абри аҩыза ассоциациақәа соуеит сара убыс анырҳәо. Уи ус иҟаӡам жәлала. Иҟоуп иахәо ҳаԥсҭазаара, иамыхәо. Сара убысоуп сшахәаԥшуа. Сара избоит ауаҩы аус зуо ҳаԥсҭазаараҿы, Аԥсны азыҳәа абзиара зҭаху, иашьҭоу. Уи изыҟаҵо, изыҟамҵо, уи даҽак усуп. Аха дашьҭоуп, иҭахуп, идырҟаҵаӡом. Ус, жәлала ҳдәықәымлозар, иаҳҳәап, иара ус, аполитика ма аҳәынҭқарра аргыларатә усқәа ирыдҳәалоу азнеишьа атәы ҳалацәажәозар, иубоит шәара ишшәымоу асимпатиа Анқәаб аполитика иаҳасабала, ма Аԥсны аҳәынҭқарра данахагылаз, хадак иаҳасабала, уи нахырҟьаны лассы-лассы анқәабистцәа шәыруаӡәкуп ҳәагьы аашәҿаркуеит афеисбук аҿы. Избан уи, имҩаԥиго аполитика, мамзаргьы ахадара аназиуаз аҳәынҭқарра иаҳа илшоит ҳәа шәгәы иаанагома? Уи сара мацара сгәы иаанагома? Иара умбои иҟаз, иара данахагылаз, уи идырҟаҵо, идмырҟаҵаз, игәыхәтәы дахьымӡазар ҟалап, идмырҟаҵаӡеит, аха иара дахьынӡаҟаз иҟаиҵазоуп уажәыгьы иҟоу, иҳамбаӡо. Иара ҳхәыҷбаҳчоума, ҳашколқәа роума, ҳамҩақәа роума, иара Ԥсоу уахынӡацо алашара иаркуама? Сара зны убыс, нас, иҟалеит, аҭагылазаашьа, иареи сареи ҳаицәажәон, исҳәеит, абри, сҳәеит, Александр Золотинскович, абри аргылара ианаҿу есқьаангьы есымша шәнеины рышьҭахь шәгыланы шәзахәаԥшуеи, рыгәра шәымгаӡои, иҳәеит. Убра сышгылоугьы, иҳәеит, сыҳәны санынаҳәлак, иҟарҵаша ҟарҵоит. Ишысҳәара сыздыруам, абарҭ ауаа, нас, аргылара иаҿу, ак ҟазҵо, иҽеимкәа изыҟарҵари? Изцәырӷьычуада абри, нас, аҩныҟа иргода? Рхәыҷқәа роума, рмоҭацәа роума, ҳауаажәлар роума? Убри рзымхәыцӡо, Ҳара ҳкапелла хәышықәса или фышықәса ӡӡом, аремонт, капитальный ремонт ҳзыҟарҵеит, акаамеҭ аԥара хҭынҵаны. Шәнеи шәахәаԥши, ҳзыҩналаӡом ҳаудиториа, апол ҭаҳауеит. Ахаҭабзиара ҽеиӡамзи? Иҽеиӡам. Иҽеиӡам, апол ҭаҳахьеит. Хәышықәса рыла. Сталин ихаан аҩнқәа идыргылаз убыржәыгьы игылоуп. Избан хәышықәса иҟарҵаз иахьа узыҩналаӡом? Рхы иаӷоума, рыԥсны иаӷоума, абри азҵаара есқьаангьы. Уи аӡәгьы дахәаӡом, Дбагабшьгьы дахәом, Анқәабгьы дахәом, Хаџьџьабагьы дахәом. Уара ухала Аԥсны угәы аартны, Аԥсны бзиа убозар, аишәа ҳахатәаны, аҵәца кны, Аԥсны атәы анаҳҳәо, ҳгәы ҳасны, ҳара иҳаиӷьу Аԥсны бзиа збо аӡәгьы дыҟаӡам, аха уныҳәны иахьа ацемент пачкак уманы аҩныҟа уцар, уи бзиа ибабараӡам. Уи, абри апатриотизм ҳәа шьҭа иаҳазҳәом убри ажәа, уи акәӡам. Нас сара сшәаҳәаҩуп, убри сымбаӡо. Значит, сшәаҳәаҩуп, значит, политика саламцәажәар. Уи политикаӡам, уи ԥсҭазаароуп. Ауаҩы убри игәы хыҭ-хыҭуа, убри иашьҭоу, Аԥсны иашьҭоу, убри пату иқәсҵоит. Абри аҳәынҭқарра аҵаӷьычра анаҳҳәа, мамзаргьы аҵарҭышагара. Аԥсуаа, нас, иаҳҟазшьоуп ауаҩы ишьҭахь акы анырҳәо, дацәыԥхашьоит. Абри ихьӡ-иԥша дазхәыцуеит, ус ауми, нас, ахьӡ-аԥша, ауаа дахьрылагылоу, дахьнеиуа, дахьааиуа, ҽыԥныҳәак ирымҭартә еиԥш. Избан аҳәынҭқарра иаҵаӷьычуа ауаҩы, мамзаргьы аҵарҭыша зго, дзаҳмырԥхашьо? Шәа ишәҳәан еиԥш, инхара, инҵыра ибзианы дынхоит, убри аан ҳара иаҳдыруеит абри ауаҩы абизнес имаӡам. Ааи, имаӡам, аиеи, аԥара иахьынтә иааигаз. Аха ҳанеидтәало, аӷьараҳәа дҳарҽхәоит, дҳараҳкуеит. Убри ҳхы ҳжьома ҳаргьы, аиашаҳәара ҳхы анбаҳаршьцыло? Убри, нас, Аԥсны аԥсуаа ирыман ибзианы, ауаҩы иҽеимкәа зхы мҩаԥызгоз ақыҭа далырцон, аԥсшәа иарҳәаӡомызт, иҭаҳцәароума, иара иоума, иааҳәны ихәаԥшӡомызт. Убри ала иаҭахӡамызт асуд, иаҭахӡамызт азакәан, иҟан аԥсуа закәанқәа. Уажә убри зегьы ыӡит. Ауаҩы иудыруеит, угәыла иоуп, иахьа ахан иргылоит, 12, 15 000 ҳәа иоуаат ауалафахәы. Излаиргылеи? Уразҵаара ачиновникцәа. Сара 12 000 соуеит, сара уаҳа акагь сымаӡам. Нас излаургылеи абри зегьы? Излаургылеи, излаҟауҵеи? Бара бџьыба дҭалеит, са сџьыба дҭалеит. Ахәыҷқәа рыфатә иагдырхит. Иахьа убра ахәыҷбаҳчаҿ иҟоу рыфатә иагдырхот. Ашкол аҿы абуфеҭ рыфатә иақәдырхот. Убырҭ ирыгырханы, уара уџьыба иҭауҵозар, нас уара уԥсуама, уара ууаҩӡам. Сара ус сазнеиуеит, аха убри ҳара иаҳцәыӡит абри аԥсуараҿы. Убри ҟазҵаша абыргцәа рхеилак, Общественная палата, убырҭ зегьы ирҳәалароуп. Ақыҭа аҟны убри аҩыза абыргцәа реизара ыҟазароуп. Убысҟан иҟан, асовет мчы анааз, есқыҭаҿ иҟан. Еизон аиҳабацәа, унеишь-уааишь ҳәа рымҳәо аԥсуаа, убырҭ ауаа еизыргон, убарҭ ауаа наргон убра. Са исгәалашәоит саныхәыҷыз, Шамаа реизара анаҟаз. Убра, нас, убарҭ зысҳәоз Шамаа абзиа дуқәа еизон, абанҭ аҷкәынцәа иакәым ҟазҵаз, аӡӷабцәа иакәым ҟазҵаз, ма ибзианы иҟазҵаз, убра инаргон ихтәаз, ма алахь рырҭон, ма идырҽхәон. Убра уажәы абри ажәлала аизара ишыҟалаз жәдыруа, иааизаны, иааибабаны, акрыфаны, иччо, ихәмаруа, уигьы бзиоуп, аха илеидыҵны ицон. Еизаны, еибабаны, акрыфаны ацара уи ҵакы дууп. Убри ҳцәыӡуа ҳалагеит аԥсуаа. Иабаҳҭаху аурыс закәанқәа? Ҳа ҳзакәан ҳамоуп, ҳа ҳқьабзқәа ҳамами? Убри шьҭаҳамхыр, абри Европа аума, Урыстәылама ҳалаӡуеит. Аԥсышәала ацәажәара ҳацәыԥхашьоит, ԥсышәала ахәыцра, са исыздырӡом уажә, сыхцәажәо даара исзыцәгьоуп, исымаӡам убрысҟатәи ажәа ԥсышәала ианаамҭаз ихысымҵаз азыҳәа, аха сара ақыҭараҿ снеиуеит, сынрылаԥш-аарылаԥшуам, убыржәтәи абыргцәа зыгәра угаша ыҟаӡам, саҭамыз ихысҳәо, аха ухрылаԥшуа. Уажә цәымӷас зегьы сыркуеит, аха сара убыс сыҟоуп, аиаша сҳәон, унеишь, уаашь ҳәа зуҳәаша аӡәы-ҩыџьак аанхеит. Иабацеи нас абыргцәа? Абиԥара аҽаԥсахыма? Аурыс иҳәашьа, сместились акценты. Сыԥсышәала ишырҳәо сыздыруам, аха анкьа пату зқәыз уажә пату ақәӡам. Убриоуп иҳахьыз. Аԥсуареи ҳара ҳкультура, ҳара ҳқьабзи еиқәҳархароуп, ҳхынҳәыроуп. Уи иахьӡӡам шьҭахьла ҳцо, мамоу. Аԥсуа чара, нас убри ҿырԥшыгоуп. Аԥсуа чара, аԥсра, уброуп ҳахьеиқәшәо нас зегьы. Иабатәи иахьӡуи ачанахԥҽра, убри ҳа иаҳтәӡам аԥсуаа. Иабатәи торт ыфара, иабатәи аԥхьатәи акәашара хаҵеи ԥҳәыси. Аԥсуа ҭаца данааргоз, анхәа дылԥылон, архнышьна дакәлыршон. Ахнышьна абас лнапы иалыркуан, абри аҩны ушьҭа беибтәуп ҳәа. Убри ԥшӡаӡами? Манана Пата-иԥҳа, аха убри аан аҿар ирбоит асоциалтә даҟьақәа рҿоума, иара асериалқәа рҿоума, акинофильмқәа рҿоума, ҳаамҭа иақәшәо, егьырҭ атәылақәа рҿы ишымҩаԥырго, егьырҭ ажәларқәа ишымҩаԥырго, абарҭ аҵас иадҳәало, аԥсҭазаара иадҳәало, нас, ачароума, егьиума, даҽакы. Уахь иаҳа иадырцәылоит. Ари ажәытәра иагаз акәӡами, ҳаамҭа иақәшәо иҟазарц рҭахызар аҿар? Убри, нас, сыҷкәыни сареи даара, нас, ҳазхәыцуеит, ҳанцәажәо, сыӡӷаби сыҷкәыни, иҳәеит, мама, бцеи егьырҭ атәылақәа рҿы, Китаиума, Иапониоума, Таиландума, уахнеилак, дара ртәы ҟарҵоит. Уаагьы атуризм даара ибзианы иҟоуп, ҳа ҳаасҭа шәыџьара еиӷьуп, аха дара рымаҭәа, дара рқьабзқәа, убарҭ рыла иуԥылоит, иудырбоит дара ирымоу, дара рышәаҳәашьа, рыкәашашьа, ҳара ҳаевропахеит. Багаԥшь иԥсаҭа шкәакәа далагахьан абри, издыруеит, акәымжәи акабеи ҵыххьан, абри нас ианааиуа наҟынтәи убри ала иҽеилаҳәаны дырԥылар ирҭахын, иара дзыхьчоз аҷкәынцәа зегьы рзы иӡахны иман, абри асасцәа анааиуа убыс дырԥылалар иҭахын. Егьа инааларын рыцҳа, аха уажә ҳа ҳтәқәа анцо, Никарагуама, Венесуелома, ижәбама иара итәыла амаҭәала дшырԥылоз? Ҳа ҳазцәыԥхашьои? Манана Паата-иԥҳа, шәысзыргьежьуеит еиҭах аполитикатә процессқәа, избанзар уи аҵыхәтәанынӡа иҳамҳәаӡеит, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы шәара иаахтны шәырҿагылон амчраҿы иҟаз. Шәырҿагылон, шәаԥхьаҳәаҩуп, зны-зынла ӷәӷәалагьы шәанрықәымчуазгьы аан. Убри инадҳәаланы, шәара шәхаҭа шәусураҿы ишәныԥшыма, мамзаргьы ишәықәыӷәӷәаны иҟалозма? Ус шәымҳәан, иаахтны ҳәа ианышәҿагылоз, шәанааныркылоз ҟалозма, шәгәаанагара шәымҳәарц азыҳәан, ишәԥырхагазма шәара шәырҿиараҿы? Уи, нас, инсыдгыланы, ус бымҳәан ҳәа аӡәгьы исеимҳәаӡеит, аха сара усгьы исҳәон, аха иара аҭагылазаашьа фышықәса сырхашҭны иаҟан. Сыӡбахә џьаргьы иаҳәаӡомызт, сырхашҭны иҟан. Уи еицәоу акгьы ыҟаӡам унархашҭуа, уԥсы шҭоу урхашҭуеит. Ашьшьыҳәа, ну, џьаргьы уӡбахә рҳәаӡом, џьаргьы унаргаӡом. Уи шәпозициа азыҳәан акәызма уи? Нас, еилкаауп, спозициа азыҳәаноуми. Аиубилеи сыман, аӡәгьы снаганы исыдымныҳәалаӡеит. Иарбан шықәсоу? Ой, ԥшьышықәса аԥхьа. 2016-тәи. Аиеи. Анкьа уаанӡа исыман иубилеи. Аминистр снааганы, пату сықәҵаны, ашәҭқәа сыркны, ателевидение нааганы исыдныҳәаланы, абас, абас. Уи аӡәгьы аҩны сызмҩаргылаӡеит, амашьына аӡәгьы исзааимхәаӡеит, аха уи угәы иахәон. Пату ахьуқәырҵо. Ҳара уаҳа акагь ҳҭахӡам, артистцәа. Рнапы неинырҟьо, ҭабуп ҳәа ануарҳәо, пату ануқәырҵо, убриоуп ииҭаху артист. Уаҳа акагь иҭахӡам. Иахьынӡеилыскаауа, Аԥсны жәлар рартистцәа еиҳараӡакгьы, Аԥсны жәлар рартистцәа ҳәа ахьӡ зху, лымкаала ирыдырныҳәалароуп аиубилеиқәа рыдагьы амшиарақәагьы. Ҳаргьы ажәлар, Аԥсны жәларгьы есқьаангьы инаганы пату рықәырҵоит. Нас ишԥамҩасуеи уи шәиубилеи? Уи ҳара ҭаҳцәала сҩызцәагьы ҳаидтәаланы, уи иагдырхаӡомызт схәыҷқәа, саҳәшьцәа, сҩызцәа, ҳҭынхацәа зегьы, ари иҭаҳцәа зегьы. Зынӡаск шәҭыцкгьы ҭеллагьы? Мамоу. Ну, бас. Убриоуп нас. Урысшәала уҳәозар, забвение, тихое такое. Ургәалашәаӡом. Аԥшаҳәа бнавалар, зегьы бырдыруеит, зегь пату бықәырҵоит. Банырбо, рылақәа ччоит, бзиа баҳбоит ҳәа барҳәоит. Убриоуп еиҳарак иҟоу. Абанҭ сара акагь сарымҳәаӡеит ҳәа сара сзы акгьы ыҟаӡам, аха дара рзы ԥхашьароуп. Дара рзы. Нала Паҭа-иԥҳа, шәзырҿагылаз аԥыхьатәи амчра, ишәгәамԥхоз? Амцҳәара. Амцҳәара. Даара, мама рыцҳа акы лҳәалон еиԥш, бысҿасыр еиӷьасшьоит амц бҳәар аасҭа. Амц умҳәароуп. Человеческая черта характера, которую вы не приемлете. Конечно, не люблю, когда меня обманывают. Вот, наверное, предают и обманывают. Хотя потом через некоторое время начинаю искать этим людям оправдание, что они иначе не могли, наверное. Человек злопамятный? Нет. К сожалению, наверное, но не злопамятный. Я взрывной человек, я могу сразу вспылить, наговорить кучу того, что я не умею это держать за спиной, но через 5 минут я остываю, и всё входит в свою норму. Алхрақәа анааиуа аамҭазы ҳәа, сыҩны бетонла иурҭәуазар, сышҭа бетонла иурҭәуазар, избан, уи абетон абаҟаз уаанӡа фышықәса дуӡӡа? Ма иахьа уцаны, да, ақыҭараҿы ашьақар рзушуа, да, уи ԥхашьароуп, уи лаҟәроуп. Иҟарҵеи фышықәса дуӡӡа? Иҟарҵеи? Агьи уаанӡа иҟаз аиҳабыра иҟарҵаз иакәшаны асудқәа ирырҭон, аӡбарақәа ирҿы, астадион иакәшаны археологцәа реиԥш иржуан, ҳа ҳгаӡаӡам, ажәлар гаӡаӡам, ажәлар даара иҟәышуп, ирауҳәар. Уажәы иҟоу адунеи аҿы акаамеҭ ахлымӡаах, џьаргьы аӡәгьы аус иуӡом, Урыстәыла дуӡӡа, азаводқәа, афабрикақәа, аофисқәа џьаргьы аус руӡом, уа аԥара ыҟаӡам, уажә ҳара иҳаибаҳго аха. Уажә иаҳҭахупи, уажә ирҳәоитеи, ани зыҟами, ари зыҟами, уаанӡа изырымҳәоз. Иабантәи иаарго акагьы аус амуазар? Аха аӡәгьы ҳаижьаӡоми, иҟалоит ҳәа. Убриоуп, умжьароуп, ажәлар умжьароуп. Манана Паата-иԥҳа, егьи акультура аганахьала ҳалацәажәозар, нас акультуреи аспорти атәыла аӡы рызго ахырхарҭақәа иреиуоуп. Убри азыҳәан акультура аусзуҩцәа лассы-лассы агастрольқәагьы рымазароуп. Шәара шәкапелла аҵыхәтәанытәи ашықәсқәа рзы агастрольқәа рымазма, иабацоз, иабаауаз, шәышԥарыдыркылоз, акультура аҿиара амазма? Иҟану абри, нас, реимадара, Урыстәылеи аԥсуа реимадара ҳәа убри аҩыза апроект бзиа ыҟан. Ҳара ара уахь ҳцон, ҳара ҳколлективқәа уахь ицон, дара ртәқәа арахь иаауан, аимадара бзиа ыҟан. Хәыҷы-хәыҷла иаҟәыҵуа, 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 имаҷхо иалагеит. Ҳара пасхальный фестиваль ҳәа иҟоу Гергиев итәы уахь ҳцалон, есышықәса уахь ҳцалон акапелла. Москва ҳцон, Питер ҳцон, анахь ҳцон, уажәы зегьы уи иаҟәыҵны иҟоуп, уи даара ирныԥшуеит. Ҳара, нас, акыр ҳбахьеит, акыр ҳныҟәахьеит ҳара, нас, иалажәыз акапелла урҭ зегьы ҳбахьеит, аха аҿар ирҭахуп. Аҵыхәтәан зны џьара шәыҟан гастрольқәа рҿы, даара иуадаҩыз гастрольқәан, ауха, иахьынӡаздыруа, авокзал аҿгьы аршара шәықәшәеит. Ишыҟалаз убысоуп, даара имаҷны аԥара аурыжьит. Даара имаҷны. Аекономиа ҟарҵон ҳа ҳзы. Уахык ауп гостиница, отель аҿы ҳанаарга. Шьымҭан ҳчемоданқәа ҳаманы, аконцерт ҳамаз уахь ҳцеит. Уа аконцерт рыҭаны, ауха ҳганы авокзал аҿы ҳдыртәан, асааҭ 5 рзы шаанӡа убра ҳтәан, ҳпоезд аанӡа. Ирымамызт аҭагылазаашьа даҽа ҽнак аԥара ҳа ҳзы ашәара. Уа, нас, аҿар, нас, ихуртәалакгьы ҿаруп, ирчҳауеит, аха са сеиԥш иҟоу, сара сықәраҿы иҟоу, даара ицәгьоуп атәара авокзал аҿы. Избан, даҽа ҽнак акапелла дуӡӡа, абрысҟатәи пату иақәу, абрысҟатәи аџьабаа збахьоу, даҽа ҽнак ҳа ҳзы аԥара рзымԥшааит. Дара ачиновникцәа анныҟәо, отельқәа инреиӷьу аҿы инхоит, миллионла аԥарақәа рхы иақәдырӡуеит, аколлектив дуӡӡа шьҭны шаанӡа авокзал уқәтәан, избан, убри ишԥаҟалари? Аԥара азымхара еснагь иҟоуп, нас, абиуџьет аҟынтәи, аха аԥара шнухо еиԥш, изыхҭнуҵо еиԥш, шәара шәгәаанагарала, зегь раԥхьаӡа инаргыланы акультура аҿиараҿы аԥара иаҳа иабаныхтәу, иаҳа аԥыжәара зҭатәыда? Зегьы ирзеиԥшны ируҭароуп, зегьы рыхәҭаа-рыхәҭаа ыҟоуп. Аха сара исҳәарц исҭаху, нас, еиҭах исызгәаауеит сара, ианысҳәалак агәаара иалагоит. Абри аҳәынҭқарра дуӡӡақәа абрысҟатәи аҳәынҭқарратә коллективқәа рымаӡам, ҳара шаҟа ҳамоу. 20 роума инеиҳаны аколлективқәа, аҳәынҭқарра коллективқәа ҳамоуп Аԥсны. Абри иҟан аамҭа, абри «Ахьӡ-аԥша», «Орденопад» ҳәа инахыччоз, шәгәалашәоит, зегьы ирырҭо иахыччон. Убыс иахьа инадгылоз, абри аибашьра ашьҭахь иаҳәоз зегьы ирырҭон. Шәгәаанагарала, урҭ рхыԥхьаӡара рмаҷзар, иҳәынҭқарратәу аиҿкаарақәа рхаҭабзиара иаҳа еиӷьхоит ҳәа шәҳәоит? Уи аҩыза ауаҩы дааирыма, абри зегьы рыҳаракра иахәаԥшны доусы ирызҭо ахәшьара. Уи даара ицәгьоуп ушьҭа. Рыҭара мариоуп, рымхра даара ицәгьоуп. Уа жәлала иалагоит, ныҟәара иалагоит, уа амитингқәа алагоит, ҳара ишаҳдыруа еиԥш. Иабаҭаху абрысҟатәи? Иара аколлективқәа рацәазароуп. Из қыҭа, из қалақь аколлективқәа ыҟазароуп. Аҟазара аколлективқәа, ахәыҷтәқәоума, аҳаибатәқәоума, аха аҳәынҭқарратә ахьӡ зегьы ирымазар ҟалаӡом. Иҟоуп аҳәынҭқарратә оркестр, иҟоуп аҳәынҭқарратә капелла, ашәаҳәаратә, акәашаратә. Иҟан Шьараҭын, иҟан атеатрқәа. Уи убасҟатәи уҟазара ҳаракызароуп, уҳәынҭқаррахар. Еилкаауп шәгәаанагара, Манана Пата-иԥҳа, ҳдырраҭара ҳаркәшаанӡа, ҳаиҿцәажәара ҳаркәшаанӡа сзымҵаар сылшом, абри шәара шәҭаацәараҿы хҩык ашәаҳәаҩцәа шәыҟоуп, ԥшьҩык, Бабасикгьы уи занааҭла иалимхит уи ашәаҳәара, аха егьыс занааҭла ашәаҳәаҩцәа шәыҟоуп, шәыԥҳагьы илҳәоит, шәыԥшәмагьы иҳәоит, шәԥагьы иҳәоит. Уи шәара гәахәара ду шәнаҭома, шәара шәыхшарагьы шәа шәеиԥш ашәаҳәара ахьрылоу? Уи дара Шакаиаа рҭаацәара, дара рыжәла ус иҟоуп, зегь шәаҳәаҩцәан. Ажәытә рабдуцәа зегь Шакаиаа есқьынгьы шәаҳәаҩцәоуп. Уажәы Ферызаа аҟан, Очамчыра араион, Шакаиаа, Герзмаа, Гәдоуҭа араион, нас егьырҭ ажәлақәа. Иҟоуп убри аҩыза ажәлақәа аҟазара злоу зегьы. Шьала дала. Шьала дала, Жәымбо, Хьыбла, Герзмаа зегьы ҳлылаҽхәон. Избан, лаб дГерзмаан, лан дШьакеиаԥҳан. Убри аҩыза ажәла бзиақәа аҟазара ианеилала иҟалеит абзарбзантә Убри азын даара сгәы иахәоит схәыҷқәа. Шьакаиааи Шамааи анеилала. Сангьы саби цәгьала ибзианы ашәа рҳәон, сан цәгьала. Иарбан шәақәоу ишәҳәо, иаҳҳәап, аҩны еицышәҳәома, аҩыза ҟалалома? Ишԥаҟамло, ҳара аԥсуа жәлар рашәақәоуп иаҳҳәо еиҳарак. Бабасик бзиа ибоит ҳара абри, нас ҳҩызцәагьы анааиуа, нас кыраамҭа ус еицаҳухьоу ҳҩызцәа анааилак аҩны, абри акапелла аклассикагьы ҳҳәоит ҳтәаны. Ианаҳҳәо, убри бзиа ибоит, иара ишәҳәеи, абни сзышәҳәеи, абри сзышәҳәеи ҳәа даҳәо далагоит, нас иаргьы ҳациҳәоит, нас акапеллаҿы ирызҳаит, дара акапелла ррепертуар зегьы ирдыруеит, иаргьы идыруеит. Бзиа избоит, нас, схәыҷқәа ашәа ахырҳәо, аха дара убри, дара занааҭс ишьҭырхыр ҳҭахӡамызт. Иаҳҭахын даҽа иалырхыр, аха ҳара иаҳдыруеи, убри ада акагь ҳаздырӡом, ҳа убрахь рхы дырхеит акәымзар. Бабасик, нас, атеатр ахь ихы ирхеит, Сида ашәаҳәара. Шәыԥшәмеи шәареи ашәа еицышәҳәон ахәыҷқәа рныҟәгараҿы, аҩны аусқәа рҿы шәанбахьӡоз, насгьы иара аҽыԥныҳәа шәимҭаӡоз, ирацәаны аҟазара аамҭа ақәшәырӡуеит ҳәа. Шәабанӡеиликаауаз, шәабанӡеиликаауа иахьагьы? Иаргьы дшәаҳәаҩуп, сышԥеилимкаари? Иакәзаргьы ҟалап, абрысҟатәи аамҭа ҳаицынхоит, ҳаилибакаауеит, ҳус акоуп, ҳколлектив акоуп. Ҳара аҩны ҳанеицәҳауа, аусура еимакноуп ҳшеицәҳауа. Иаҳҳәап, еимашәкәа арепертуар, акомпозиторцәа. Зегьы акомпозиторцәа роума, зегьы, зегьы, нас аҟазара азыҳәа еимаҳкуеит. Иара игәаанагара имоуп, сара даҽа гәаанагара сымаӡам. Ари сыԥшәма иоуп ииҳәаз, ааи ҳазҳәаӡом, иаргьы ус, зегьы ҳгәаанагара ҳамоуп, ҳа ҳхәыҷқәа ргәаанагара рымоуп. Ауаҩы уизымгәаароуп, иара игәаанагара даҽа акәзар. Сара ахаан аӡәгьы сизгәааӡом, иара игәаанагара иҳәозар. Аԥснытәи акапелла иамоума аԥеиԥш бзиа, аҿиара иоуама? Ах, аҿиара, хәыҷык ицәгьоуп уи аҳәара, убыржәы ахәыҷы дцеит Кәыџба ҳәа абарас аҵара, уи далганы даанӡа адирижиорцәа рацәаны иааӡатәуп, акомпозиторцәа ааӡатәуп. Ашәаҳәара акәашарада иҟоуп аҟазараҿы ирацәаны аусқәа иҟаҵатәу. Убри иаҿуп аучилишьчеаҿы. Музыкальный училищеаҿ ҳа ҳҿы даара Нинель Борисовна Бжьаниа даара убри ларгьы лгәы хыҭ-хыҭуа убри лҭахуп, аха уи асааҭ, ахәыҷы фышықәса шихыҵуа, хәышықәса шихыҵуа далагароуп аҵара, убри аҟынӡа днеиртә. Аха уажәтәи аҿар изтәаӡом усҟатәи. Ирзыҵаӡом. Даара ицәгьоуп. Адирижиор иааӡара, акомпозитор иааӡара, амузыкант иааӡара даара ицәгьоуп. Уи убыс уфанатзароуп, убри иахьахәлаанӡа убри ада акгьы уаҿымзароуп. Аклассика зыҩуа имаҷхеит. Еилкаауп, Манана Пата-иԥҳа, иҭабуп аиҿцәажәаразы, еснагь еиԥш шәара усгьы гәаартылоуп шәышцәажәо, шәгәаанагара шышәҳәо. Ҳдырраҭара хҳаркәшаанӡа убас ҵасны иҳамоуп Лидер аҿы, хәызҵаарак исҭоит сысас, иаргьы иааркьаҿны рҭак ҟаиҵоит. Ҳалагома? Шықәсык уадак аҿы аҽыҩнакра шәықәшәар, убри аамҭазы азин шәоур, ишәыцынхаша аӡә иалхра, уи дызусҭахода? Сыԥшәма. Шәгәы ихымшәаӡо, 365 мшы. Уи ауми ҳазҿу уажәраанӡагьы, џьа, есқьаангьы ҳаицуп. Иҭабуп ҳәа зышәҳәарц шәҭаху ауаҩы, аха изышәмҳәац. Сара зегьы ирасҳәахьеит. Сара есқьаангьы иҭабуп ҳәа расҳәоит ауаа. Сахьиашамгьы сара сыԥхашьаӡом, сиашаӡам ҳәа сҳәар. Убыржәы иахьа исҳәақәазгьы сахьиашам, иахьа сыхтәугьы, аӡәы игәы цәызҟьазаргьы саҭамыз ҳәа зегьы ирасҳәоит, аха сара сгәаанагара сҳәоит. Зегьы, нас, сара аҵара сзырҵоз роума, ицахьоу ыҟоуп, зегь ҭабуп ҳәа расҳәахьеит, сҩызцәа есқьаангьы ҭабуп ҳәа расҳәоит, сеиҳабацәа есқьаангьы ҭабуп, схәыҷқәа роума, сҭаҳцәа роума, зегьы ирасҳәахьеит ҭабуп. Џьара акыр акрысыгхазар, иҭабуп ҳәа расҳәоит уажәыгьы. Акино аҟынтәи аперсонаж алшара шәоур, зроль нашәыгӡарц шәҭаху? Сыздыруам сара зперсонаж сҭаху. Уажәы Џьулиетта лроль сҳәар, егьи шәыччап. Сара гәанеила иаҳа исҭаху жәдыруа, абри Мать Тереза лроль ыҟазҭгьы, убри сҭахын. Шәыхәмарырц. Аиеи, ауаа срыцхрааларц, убри ауп сара исҭаху. Уаҳа сара еиҳау иҟоуп ҳәа саҟам адунеи аҿы, ауаа рыцхраара. Уи атәы ҳамҳәаӡеит, аха афонд Ашанаҿгьы шәара шәрылахәын. Афонд Ашанаҿгьы акыр шәрыцхраахьан. Уа убригьы ҭабуп, нас еиҭах иасҳәоит, Бесик Шакаиа, убри саналаиргылоз дансыҳәа абас, Манана, сшәыҳәоит, иҳәеит, шәҳацхраа, нас шәҳадгыл, абас иааҳартырц ҳҭахуп аниҳәа, саргьы мап сымкӡеит, убри аҩыза есқьаангьы исҭахын, аха сара даҽа фондк схы иҭан абри аҟазара иаҟәыҵхьоу, иажәыз ауаа, ма рхала иҟоу, ма ичмазаҩу, ма ацхыраара зҭаху, убри аҩыза афонд сҭахын. Агәыҳалалратә афонд. Убри есқьаангьы абри аибашьра анеилгаз аахижьҭеи сықәраауа ианалага, убри сазхәыцуа салагеит, аха уи аҩыза амеценат дҟамлеит, аспонсор дҟамлеит, убри ҟазҵоз, аха Бесик Шакаиа амни Ашана атәы аниҳәа, иаразнак сгәырӷьаҵәа сҽаласырхәит. Аклассика ала ҳамҵозар, дарбан шәаҳәаҩу зыӡырҩра шәгәы ахымшәо? Уитни Хьиустон. Есқьаангьы сылзыӡырҩуеит. Меркьури. Аурыс шәаҳәаҩцәа уҳәозар, Носков. Носков, саргьы бзиа дызбоит, уа ҳаиқәшәеит. Сара бзиа избоит аҵакы змоу ашәақәа, аҵакы змоу. Уажәы ирҳәо атрым-трым ҳәа иԥу ишәаӡам. Иара ииҳәо зегь ҵакы амоуп. Зегь раасҭа иҳараку анота шәара ишәзышьҭыхуа? До ахԥатәи октава. Ну, иҵегьы иаҳаугьы сҳәар ҟалап, аха абри ибзианы исҳәоит. Абри Носков итәоума, Уитни Хьиустон лоума, шәара шәхаҭагьы ирыцышәҳәо шәаназыӡырҩуа? Ну, гәанеила ирыцысҳәоит, аха сара аҳәара саналагалак схәыҷқәа схыччоит, мама, аопера бызшәала ибҳәоит, уи баҟәыҵ, ибымҳәан рҳәоит. Уи дара абри аестрада бжьыла исызҳәаӡом. Ус гәаныла исҳәоит, хәыҷык сыбжьы ҵакшәа исҳәоит, аха убыс сыбжьы рдуны иауӡом, ианаалаӡом шьҭа сыбжьы. Ҳаиҿцәажәара гьаманы, илахҿыхны ихҳаркәшарц азыҳәан, мап ацәшәымкуазар, исыздыруам. Бжьык ала иуҳәар алшогь сыздыруам. Аԥсны жәлар рашәақәа рҟынтәи иҟалома, маҷӡак акәзаргьы шәыбжьы ҳшәырҳар? Аԥсны жәлар рашәақәа ахкы. Ааи. Аԥҳәыс илҳәаӡом. Уи сыздырӡомызт. Нас, ҵабыргны иуҳәозар, ахкы есқьаангьы иалагон ахацәа. Уи уажә нас астилистикақәа ҟалеит, егьикуеит, аха. Ма даҽакы, аклассика аҟынтәи, арепертуар аҟынтәи амшын ҳхықәтәалоуп, сыздыруам, аԥшӡара ҳакнаҳагоит, џьара акы музыка. Амшын иасуеит, иасуеит аҟәара, бара быда сыҟам, сыҟам сара. Иҭабуп идуӡӡаны, абзиара шәзыҟалааит. Иҭабуп аиҿцәажәаразы.